لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Manga taymanghud ku ha agama Islam, ayaw man kamu kublaan sin topic taniyu bihaun, iban ayaw man kamu dugalan sabab ini kasabunnalan. Hisiyu-siyu in dayn kaniyu dugalan ha hutba ini barmaana, wala' kamu yan simud pa kaampunan sin Tuhan Rabbul Alamin, sabab bisan in kaawnan niya masakit. Way mahinang taniyu sabab ini hutba kasabunnalan sampay kunu' natu' ini higuwa'. Ha di' ku pa ilaw sin hutba ini magpakilala ku kaniyu, aku na in hi Ustadz Narbun, Ustadz Narbun, Muslimin, nakabutang aku ha Sibatik, Borneo. Manjari manga ummat Islam, mula-mula mudji kitaniyu pa Tuhan Rabbul Alamin, Mahasuchi Allah, Tuhan in tagdapu, nagpapanjari ha katan piyapanjari iban kaampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Iban salawat, iban salam pa Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, iban sin ahli pamilya niya, anak apu' niya, magsukul kitaniyu bisan wala' na siya kiyabin in bakas niya. Amuna in pagtawagun suntuan sin aturan, sin paghinang, sin amal, tudju madtu pa sambahayang. Manga taymanghud ku ummat Islam, taymanghud ku ha agama Islam, andu' duhung-duhungan taniyu in pagsirik taniyu ha manga kaimaman taniyu kamaasan. Duhung-duhungan taniyu in pagkupul taniyu kanila. Duhung-duhungan taniyu na in pangbidaa taniyu. Duhung-duhungan taniyu na in pamaba'-maba' taniyu kanila. Biya' mababa' tuud in pangatud taniyu ha manga kaimaman taniyu. Andu' manga taymanghud ku ha agama Islam, wayruun hak taniyu mamaba'-maba' kanila. In sila yan recognize sin Tuhan Rabbul Alamin. In kitaniyu ini bukun kitaniyu recognize sin Tuhan Rabbul Alamin. In sila yan imam, sila yan in nagkamat atawa nagbang kātu'niyu waktu taniyu piyag-anak. Sila yan in nag-Islam kātu'niyu. Sila in nag-Islam ha ama' taniyu. Sila in nag-Islam ha apu' taniyu usug. In kapandayan taniyu yan, in manga panday taniyu, in kapanday kamaasan, ayaw taniyu kupulun, ayaw taniyu sirikun. Ayaw taniyu bidaun, amu yan in nagpaanak kan ina' taniyu waktu taniyu piyag-anak. Amu yan in magpaanak ha kababaihan taniyu. Bang taniyu yan sirikun, kupulun, bidaahun, na way na anak taniyu babai ma-Islam. Bang in anak taniyu Islamun, in anak taniyu babai, pakain taniyu pa-Islam bang way na panday. Na lumuman na in kapandayan yan kātu'niyu. In manga panday yan lumuman na sin himumungan taniyu sabab maingat kitaniyu mag-inarab. Nakabintaha kitaniyu dayn kanila bang mag-inarab o isab mahinang nila. In manga imam amura, bang yan sirikun taniyu, kupulun, bid'ahun, na di' na in Islam ha anak taniyu usug. Na tumtuman in manga anak taniyu usug in jimatu bihaun, mataud na in nagpa-Islam pa duktur. In nang-Islam nurse babai pa isab, di' pa isab makasahadat. Na kapir pa isab in nang-Islam ha anak taniyu usug. Bisan yadtu makasahadat, di' da jarihun sin Tuhan sabab babai. Bisan yadtu usug, di' da jarihun sin Tuhan sabab kapir in nang-Islam ha anak taniyu. Bisan usug, di' da jarihun, bisan Islam, di' da jarihun, pasal sin bukun imam. Di' makasahadat, di' makaistigfar, di' mapayngu' sin payngu' biya' awal agama Islam, biya' awal ka-Islam in anak taniyu. Manga taymanghud ku ha agama Islam, tabiya' da kuman ha di' magpanirik, di' magpangupul. Tabiya' da kuman sa manga kaguruhan, amu in guru kamaasan, di' magpangbidaa ha manga hinang kamaasan. Amura in bissarahan ku ini atawa in hiyutbaan ku ini, amu in manga tau makagaus magbidaa atawa makagaus manirik-sirik atawa makagaus mamawa' ha kaimaman. Na tumtuma niyu makabusung in kaimaman taniyu yan. In sila yan naghinang mula-mula in hinang nila kaingatan nila. Ha tungud sin pagsambahayang nakauna kanila yan in pitwa papataban da panduga padduman. Bukun in sila yan nangliyulakad recognize yan sin Tuhan Rabbul Alamin. Natinggung sila yan sin pagsambahayang. Bang sila magsambahayang ha aturan, siguru-siguru in paghinang nila sabab unu di' sila magsambahayang apabila di' ka-declare kanila. In nagtinggung kanila yan, dayn ha kaapuan taniyu nakauna. In kaapuan taniyu yadtu, iban sin kaingatan natu', natinggung yadtu sin manga pitu awliya. Amu in naghatud sin biya' awal agama Islam mari. Mag-usug, magbabai sila yan, di' sila makatawakkal sin pagtawagun ibadat sambahayang apabila sila wa' nakapag-amal muna. In amal, amu in amal sin kasuchihan. Amal sin aturan, sin sambahayang, iban sin sa, iban batal. In manga sila yan, kiyapituhan sila sin manga awliya nakauna yadtu, declare yadtu ha Tuhan Rabbul Alamin. In manga awliya yadtu ayaw kamu mainu-inu, sila na in kanabihan nakauna. In sila yadtu misan sila nawapat na, didtu ha hula' nila ha Makkatul Mukarramah, ha Madinatul Munawwarah, iban sin awn-awn na kawman, na in sila yadtu nawapat na didtu sa biyuhi' sila sin Tuhan Rabbul Alamin nagbing mari, amuna in pagtawagun Apu' Tuan Sarip Al-Karimul Makdum Aminallah, ha program sin Tuhan Rabbul Alamin, amuna in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Misan siya nawapat na didtu biyuhi' siya di nagbing. Iban sin Apu' Tuan Saripul Hasim, Apu' Tuan Sarip Julpaki, Apu' Tuan Sarip Al-Paki, Apu' Tuan Sarip Yusuf, Apu' Tuan Sarip Ibrahim, Apu' Tuan Sarip Muhammad. In manga sila yadtu, in diyatungan nila mari tagna' pa lupa' pata, amuna in manga Buranun nakauna, hinda Apu' Tuan Buranun Karamat Bawis, iban sin anak niya hi Apu' Tuan Buranun Karamat Sumping, hi Apu' Tuan Sumping Karamat yadtu, in asawa niya hi Apu' Dayang-Dayang Sayuti, anak sin Datu' Masukud. Na, imanak yadtu pitu, amuna in pitu Buranun tagna', kaisa kan Apu' Tuan Buranun Karamat Mindak, karuwa kan Apu' Tuan Buranun Karamat Takulung, katu kan Apu' Tuan Buranun Karamat Di, kaupat kan Apu' Tuan Buranun Karamat Indi, kalima kan Apu' Tuan Buranun Karamat Misang, kaunum kan Apu' Tuan Buranun Karamat Siti Baini, hikapitu kan Apu' Tuan Buranun Karamat Idu. Pitu in Buranun, ikawalu pa ama' nila kan Apu' Tuan Sumping Karamat, ikasiyam pa apu' nila kan Apu' Tuan Buranun Karamat Bawis. In piyagigmaan nila yadtu, piyaglingkuran nila, nag-isun sila sin aturan sin paghinang, iban sin kakahinang, sarta' nagrida na in manga Buranun yadtu nakauna, iban sin manga bukun Buranun kaapuan natu', na nag-ijma' sila, nag-isun sila maupakat, in sambahayang patindugun sarta' iban aturan niya, hinangun in pagtinggung. Way makatawakkal magsambahayang bang di' matinggung sabab matu in salakan sin pagtawagun sambahayang hinangun. Nag-isun sila ta maupakat, amuna in piyag-ijma'an nila, amuna in duwaa kaja, duwaa pataas, Duwaa akad, duwaa mandawsa, duwaa paanggil, duwaa tawbat, duwaa kiparat, duwaa mud paampun. Sarta' piyaun nila na in pagtinggung in aturan sin amal. Nag-amal sila muna sin kasutsihan dayn ha lawm pa guwa'. Nag-amal sila sin kasutsihan sin aturan sin paghinang. Hari pa dumatung in sambahayang, nag-amal sila sin pagtinggung, sabab amu ini in salakan sin sambahayang. Di' manjari pagpinda-pindahun. Ha kaawn sin Tuhan, in Tuhan asal awn, awn in sambahayang. Nagdungan-dungan na in Tuhan iban sin sambahayang, hangkan piyaun in manusiya' iban sin jin, bat awn magtag-ipun pa Tuhan Rabbul Alamin, sabunnal tuud awn in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hangkan kitaniyu piyapanjari niya in manusiya' iban jin, sahingga magtag-ipun kaniya. Manjari manga taymanghud ku ha agama Islam, way hak taniyu mamindahi sin kakahinang nila yan sabab piyaglingkuran yan, piyag-ijma'an yan, piyag-isunan yan marayaw, sarta' iban saksi' niya yan. Nagmahal basingan in manga kaapuan taniyu nakauna yadtu, sabab amu yadtu in saksi' maabut pa adlaw ahirat, amu yadtu in mangarap. Ayaw taniyu udju'-udjuun, bukun in kitaniyu bang nakapangadji' na pa guwa' hula', amuin in piyangadji' taniyu dayn didtu amura in nara taniyu hadis iban parman, sara' iban hukuman, sa' in hinang sin kamaasan taniyu, tamunan taniyu na, sirikun taniyu na. Manga taymanghud ku agama Islam, manga kaguruhan biya' kāku', andu' makabusung yan. Bunnal in piyag-ijma'an nila yadtu. Yadtu manjari pagpinda-pindahun. In kitaniyu nangadji' pa hula' Arab, sabab sin unu? Maghati kitaniyu sin hadis iban parman, sara' iban hukuman. Bukun kitaniyu maghati sin amuin maghinang kitaniyu sara'. Amuin bukun na ha sara' sin kitab piyangadjian taniyu. Manga taymanghud ku agama Islam, makabusung way hak taniyu magpinda-pinda, bang taniyu pinda in pagsambahayang iban sin aturan sin pagduwaa katan, dayn ha pardu ain pa pardu kipaya, na sakaulula pinda taniyu in Tuhan Rabbul Alamin. Assalamu alaykum pa katan kamu magdurungug. Manga ma'mum namu'. Andu', bisan isab kami alim ulama, guru, bang sawpama biya' pagtatab niyu hikangi' na kamu, andu' ayaw kamu magad. Sabab unu, in kami ini asal biya' bayta' sin kamaasan nakauna. Sumungsung, dumatung na in guru ha sadlupan, mari pa subangan, nag-undan-undan, nagtutundan-tundan, magpasablag sin hadis iban parman, sara' iban hukuman. Bunnal yadtu bang dayn ha Tuhan iban Nabi, in parman iban hadis bunnal. Sa' di' manjari pagpinda-pindahun. Pagput nila yan, pagbantang nila sin pagmaana naglabi. Bukun na amu, na isu-isu in dumungugtan nila yan, na bukun na sayuman. Bang hipagmahal di' kalain hadis iban parman, isu-isu in dumungugtan nila yan bukun na sayuman, sabab in pagmaana nila bukun na amu. Asal biya' bayta' ha kitab sin manga jaman sin manga kaapuan nakauna, giyatusan tahun na. Sumungsung ha jaman sin balaud jaman, kanuman ngaibu in mapatay alim ulama ha intiru sin dunya, way makasud karayawan, way makasud surga' bisan hambuuk. Sabab unu, in piyasampay nila yan harap mari, na lungkupan nila na in hinang kamaasan amuin hinang piyag-ijma'an. Di' na taymaun nila in amuin hinang bakas kiyabin di sin manga kaawliyaan nakauna. Malayngkan in kaawliyaan nakauna yadtu, dayn yadtu ha manga kanabihan, di-clear yadtu sin Tuhan Rabbul Alamin, in paghinang iban sin aturan sin kakahinang kanila. Na in sila yan, ayaw kamu mag-us-us manaing hugi. Sabab unu, amura in kiyabintahan nila katu' in di' kita maingat magbahasa in Arab. Manga taymanghud ku ummat muslimin, ustadz, guru, alim, ulama, biya' kāku'. Tumtumun taniyu in sila yan, kapagbalik-balikan ku salawat, recognize sin Tuhan Rabbul Alamin in kaimaman yan. Nagguru sila yan, nagpaamu. Nangadji' sila halihal. In sila yan natammat iban natinggung sila sin pagsambahayang. In kitaniyu bihaun, in busung kimugdan kātu'niyu, awn na kitaniyu magsambahayang nagkakangkang. Di' na kitaniyu magpakayan sin pakayan sambahayang, iyan na kusug, hinabisan magkupiya. Na in piyagjanjian sin Tuhan iban Nabi, ha aturan sin pagsambahayang, hangdangaw ra in ut sin siki iban lawa. In usug bang magpatindug sin sambahayang, in babai, hangkapad da para yaun in padi in ut sin siki pa tu iban lawa, hangkapad da in ut. Amu yadtu in aturan sin pagsambahayang. Di' manjari yadtu pagpinda-pindahun sabab iban salakan niya. Bang namu' asirin ha aturan sin salakan yadtu, na tantu salama-lama in hinang di' pataymaun way papahala' niya. Sabab way na miyagad ha aturan sin pagsambahayang. Manga taymanghud ku agama Islam, in Tuhan iban Nabi nagjanji' sila sin waktu lima, kaingatan taniyu yan. Bang waktu luhul di' manjari igan in ha waktu Jumaat yan, in waktu luhul di' manjari igan. In waktu luhul yan, amu yan in puhan sin katan waktu. Kiyapag-ijma'an yan sin Tuhan iban Nabi, jaman sin Tuhan nagmi'raj. Bang yan agad-agarun in kiyapagjanjian kayman waktu. Sabab sin biyantang sin Tuhan Rabbul Alamin ha Lawhil Mahfud, ha Tuhan, ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Tuhan in nagbantang kayman waktu. Nakatangu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pagkari niya pa ginlupaan, laung sin Nabi Musa, "Ya Rasulullah, balik kaw madtu, di' kagausan sin ummat mu in kayman waktu." Nakasiyam nagbalik-balik in Nabi Muhammad, kiyulangan lima-lima. Naig in 45, in nakapin lima waktu ra. Amuna in panagnaan sin waktu, amuna in luhul, panghu' atawa uhan sin katan waktu. Pa asal, pa magrib, pa isa, pa subu. Sumagawa' bang ha adlaw Jumaat, wala' sila nakapagjanji'. Subay kiyabantang in Jumaat, di na ha ginlupaan nagpasaplag na sin ibadat sambahayang in Nabi Muhammad pa manga sahabat niya. Nagmasusa siya in ummat niya miskin, pasal in piyagjanjian sin Nabi iban Tuhan Rabbul Alamin, amuna in lima waktu iban sin waktu lima. In waktu lima amuna in pagtawagun, sahadat, sambahayang, puasa, jakat pitla, naik haji. Amu yadtu in rukun Islam lima. Na manjari in paghadji piyagmasusa sin Nabi Muhammad in ummat niya kalawakan. Malayu' dayn ha Makkatul Mukarramah, dayn ha Madinatul Munawwarah, ya Tuhan ku, laung niya. Ya Rabb, yadtu na in ummat ku miskin, way kaabut nila. Amuna in pagpaawn sin Jumaat, amuna in pagtawagun, pagtawag sin tau miskin. Sa' way jimanji' in Tuhan atawa way nag-iyan in Tuhan pa Nabi, bang adlaw Jumaat, igan na in luhul. Way nagbichara bihadtu, wayruun namung bihadtu. Wayruun nagjanji' bihadtu, bang nagjanji', hawnu sura nagjanji', hawnu jud nagjanji', hawnu kitab nagjanji'. Tumtuma niyu, in kitab, mataud in kitab, 104 in kitab ha babaw dunya. Harap mawn pa Furqan yan. Agad na in Furqan, 104 in kitab. Manga taymanghud ku agama Islam, na in kitaniyu nangadji' madtu pa Arab country, in Saudi Arabia yaun, liyungkupan yaun sin King Saud. Sampay ngiyanan niya nangan niya Saudi Arabia. In Makkatul Mukarramah, in Madinatul Munawwarah, ha panubu' sin Abdullah, ha panubu' sin Rasulullah, liyungkupan sin King Saud. Sampay pag-agama, sampay kitab ha lawm Makkatul Mukarramah, siyunug nila. Sampay imam duun haun piyatay nila. In ulama duun piyatay nila, amu in ulama kasabunnalan, imam kasabunnalan piyatay nila, in mufti siyumbay nila, piyatay nila. Ampa nila siyunug in kanuman ngaibu kitab. Sulatan pa tuud in ha lima sin upat mazhab. Awn pa rin ha manga upat sahabat. Siyunug nila in kitab kasabunnalan. Amura in way na siyunug nila, amuna in ilmu' sin Tuhan Rabbul Alamin. Direct madtu pa Nabi Muhammad, 1000 ilmu'. Miyagad hadis qudsi, wala' yadtu nasunug, sabab in katan Nabi, wala' kahinduan sin ilmu' yadtu, iban sin in katan sahabat sin Nabi, way kahinduan sin ilmu' yadtu, amura in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in kiyahinduan. Wala' yadtu nahinang kitab in ilmu' sin Tuhan, amu in kiyadtu pa Nabi Muhammad 1000 ilmu', sa' bang yadtu kahinangan kitab masunug da sambil yadtu. Na ayaw kamu mainu-inu, mayta' in apu' Tuan Mahadum kumplitu in kakahinang di ha ini, in aturan sin pagsambahayang, iban sin aturan sin kakahinang, iban sin pagduwaa katan amu in duwaa piyag-ijma'an, biya' sin nasabbut taniyu kaina, hangkan yadtu way nahinang didtu, in manga duwaa kajatu, in manga nasabbut taniyu katan yadtu, hangkan way hinang didtu isa awpu in umul sin Rasul, ikaruwa, kuntara niya in kampung niya dayn kan ina' niya, iban dayn kan ama' niya, amu in way miyagad kaniya. Di' siya makatanam maghinang sin hinang yadtu. In pagduwaa tulak bala', in pagpaygu' tulak bala', di' kalilian sin apu' Tuan Mahadum, subay di' na hawla' taniyu, sabab sin hitulak niya na in bala' amu in didtu, mataud in dugu' naasag, ha jaman Muhammad pa siya. Na di' na siya mabaya' bang awn sabuli iban dapat, mara-mari in bala', hangkan yadtu hitulak kahaba'-kahaba' tahun. In pagduwaa tudju likul, in pagduwaa Sura, in pagduwaa Mi'raj, in pagduwaa Nisfu Sa'ban, awn yan in pagsuchi sin mayat, in pagbang ha mayat, amu in bangan in lawm kubul bang dahun mati mayat, in pagturkin asal yan awn, di' manjari pagpinda-pindahun, awn asal salakan niya. Bang yan pinda taniyu, pinda taniyu in Tuhan Rabbul Alamin. Makabusung, manga taymanghud ku ha agama Islam, ayaw taniyu laugan in manga kamaasan taniyu, amu in panirik-sirik taniyu. In way pa kitaniyu nangadji', asal awn in pag-agama iban sin aturan niya. Mayta' pag-uwi' taniyu dayn ha pangadjian, mayta' taniyu yampinda. Ayaw, makabusung. Manga taymanghud ku ha agama Islam, wayruun kasabunnalan kiyapangadjian taniyu didtu ha Arab country. Sabab in kasabunnalan bakas na siyunug katan. Misan pa in kaawnan taniyu, nakapangadji' kitaniyu ha guwa', nakapangadji' kitaniyu ha guwa' sin Saudi, nakapangadji' kitaniyu ha Iraq, ha Iran, ha Afghanistan, ha Pakistan, ha India, ha Libya, ha Syria, ha Cairo, ha Egypt, sumagawa' bang kitaniyu umuwi', labay taniyu dayn ha Jeddah. Assalamu alaykum ha manga tau magdurungug kamu. In kami bakas nangadji' dayn ha guwa' sin Saudi, pag-uwi' namu' labay kami Jeddah. Na asal kami tiyatagaran sin alim dayn duun. Amu in manga alim sin manga panubu' sin kuntara sin Nabi. In manga alim haula' yaun in kamatauran sin sila pari', simud sila balik Islam supaya malarak nila in pakaradjaan sin tau mabarakat di ha babaan hangin, amuna in kitaniyu. Amu in biyayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hambuuk adlaw namanaw-panaw, dayn ha hangutud pa hangutud sin Madina in Nabi Muhammad, sarta' in iban niya Baginda Ali. Sarta' dimuhung siya, imatud siya pa subangan. Laung sin Baginda Ali, "Ya Rasulullah, unu in kita' mu?" Laung niya, "Ya Baginda Ali, in kita' ku in hula' ha subangan yaun, hangka pudjut-pudjut da tiyu'-tiyu' da in tau niya. Sa' mag-ulangig in kalima la ilaha illallah, mari pa lawm ū ku in pagtahlil nila. Bang aku makakaun, ya Baginda Ali, iyubus ku in ilimu' duun kaniya iban sin aturan nila. Iyubus ku in, bang aku makakadtu kanila, ya Baginda Ali, pa hula' hangka pudjut-pudjut yaun, iyubus ku duun in ilmu' iban sin aturan sin paghinang katan." Na manga taymanghud ku agama Islam, amu pa kari makakari in Nabi ha hula' taniyu ini, bisan in pitung lapis langit, Al-Lawhil Mahfuz, nakadtu ra siya nagmi'raj. Nakadtu siya nag-alup iban sin Tuhan Rabbul Alamin. Na manga taymanghud ku agama Islam, in pagmaulud yan, wala' pa liyahil in Nabi pa dunya, nur pa siya asal naawn. In maulud yan, di' manjari pagganti-gantian. Asal yan awn hadis namayta'. Laung sin Umar radiyallahu anhu, قال رسول صلى الله عليه وسلم: من عظم مولدي كنت شفيعا يوم القيامة، ومن أنفق في مولدي درهما كأنما أنفق جبلا من الذهب في سبيل الله. Laung sin Umar radiyallahu anhu, namung in Rasul sallallahu alayhi wasallam, من عظم مولدي كنت شفيعا يوم القيامة. Hisiyu-hisiyu mangilagguy ha maulud ku, sapaatun ku siya ha adlaw qiyamah. ومن أنفق في مولدي درهما, hisiyu-hisiyu magnapaka ha maulud ku hambuuk pilak sadja dirham, bang upama di katu' ha Pilipinas hambuuk pilak sadja pisu, كأنما أنفق جبلا من الذهب في سبيل الله. Biya' da siya sin nagnapaka hambuuk būd bulawan in pahala' niya ha dān sin Tuhan Rabbul Alamin. Na hangkan na in kamaasan taniyu yadtu malaggu' in pagmaulud. Manga taymanghud ku ha agama Islam, ayaw taniyu pindahun. In nagriwayat yan Imam Bukhari, yan siya ha bab 7, iban yan siya hurup 3. In kitab amuin hadis nabassa yan, amuin biyayta' sin Umar radiyallahu anhu. Kaul ulama sadja yan in magpinda. Iban sin waktu Jumaat yan, di' pa igan in waktu luhul. Way nakapagjanji' in Tuhan iban Nabi bang Jumaat igan in luhul. Continue in paghinang sin sambahayang, lugay taniyu kayahun, lugay taniyu buhi'. Dayn ha luhul, pa asal, pa magrib, pa isa, pa subu, di' manjari yan bugtuun. Na, in pag-ig sin luhul ha waktu Jumaat yan, ha jaman yan sin King Fahad. In King Fahad iban sin pari' dayn di katu' nakapagbak. In pari' ini nangadji' dayn di katu' ha Pilipinas. Tau di katu' ha Pilipinas, nakadtu siya pa Arab country. Nangadji' siya didtu ha Saudi Arabia, in piyangadji' niya simud siya balik Islam. In pari' ini asal marugal ha Muslim, piyangadjian niya kitaniyu bang biya' diin in kalarak sin Muslim. Na nangadji' siya didtu sin pagtawagun kitab, hadis iban parman, bang niya kaingatan nabasahun sarta' maingat na siya mag-in-Arab, samunsaya niya na pinda-pindahun in pagmaana supaya kitaniyu malubu. Jaga kamu. Ha jaman sin King Fahad, panubu' siya sin King Saud amuin nakalungkup sin Saudi yaun, na sambil pag-agama iban sin aturan niya, liyungkupan nila na, biya' na sin nasabbut taniyu kaina, siyunug nila in kanuman nga ibu labi kitab. In jaman sin King Saud yadtu, awn ahli nujum niya mangingita' sin amu in wala' pa dimatung jimajatu na, in wala' pa miyamabut, hati niya dimaragbus na. Laung niya ahli nujum, ya ahli nujum, unu in kitaan mu ha hula' ta Saudi Arabia ini? Unu ini, wayruun da ini makahiluhala' kaniya atawa makakawa' kaniya dayn katu'? Sampay makiyamat na hadja in dunya, masi na ini ha anak apu' taniyu. In sambung sin ahli nujum, ya King Fahad, in bayta' sin padduman ini makaka' sin hula' ini maguhan Egypt. Sa' in iban niya magtabang amuin hula' ha subangan yaun. Amuin hula' mabarakat, hula' sibi'-sibi', hula' hangkapudjut-pudjut da yaun. In katan tilingka sin dunya ini mahinang na Yahudi. Mahinang na sila ini Yahudi, mamindahi na sin aturan sin paghinang sin kasabunnalan. In hula' hangkapudjut-pudjut yaun, masandal, amu yaun in muwi' pa rahmat sin Tuhan Rabbul Alamin. Misan pa man biya' yadtu awn pa mahinang Yahudi, masud pa yaun sin biya' katu' di ha ini amu in Wahabi, amu in anak apu' sin kita, dayn ha panubu' sin ama' mu King Saud, in Wahabi kuntara sin Rasul, panubu' dayn ha manga Piraun, panubu' dayn ha manga Abu Jahal. manga kakampungan natu' in nanubu' yadtu. Na masud pa yaun sin Wahabi in hula' hangkapudjut-pudjut yaun, sa' awn da makapin tau mabarakat. Amu yaun in makapaggapi iban sin Egypt kumawa' sin hula' ini. Na, pagka bihadtu in kitaan, namung siya, mawn pa alim yaun. Ya kaw laung niya ulama ku, hinanga in kabayaan ku, bukun kabayaan sin Tuhan iban sin Nabi niya, kabayaan ku. Hinang kaw kitab. In kitab hinangun mu, papindahan ta na in paghinang, in aturan sin pag-agama didtu kanila. Paigan ta in nasabbut mu yan, mula-mula in pagluhul ha waktu Jumaat. Paigan ta in pagduwaa karamat kanila, in pagkada. Amin kiyabin didtu bakas sin Tuan Mahadum Aminullah. Paigan ta yadtu. Bang sabab amu yadtu in kabimbang mu, nahinangi kita kitab, amin mindahi na sin pakaradjaan, igan ta na in barakat nila, igan ta in karamat nila, di' ta matay maig in hula' ini dayn ha panubu' sin kita. Misan kita makasud kangian bang man in hula' ini masi-masi ha na kapu' ta dagpak pa sampay makiyamat na in dunya. Sarta' in ulama ini himinang na kitab sab mabuga' kaniya. Bisan in kaawnan nila, in siya ini kasabunnalan na kabiyaksahan na sin in pahad pagpatayun in ulama didtu ha hula' nila, sabab bang di' magad kanila, na in di' mabuga' mapatay, patayun niya, in mabuga' mapatay, magad na kaniya. Sampay mufti sin hula' yaun piyatay nila. Mufti sin Makkatul Mukarramah, in manga ustadz duun, in manga imam kasabunnalan duun piyatay nila. Sabab sin di' magad sin aturan kanila. Na in ahli nujum ini, hambuuk ini ulama, himinang siya kitab, amin kitab, pindahan na in kakahinang di ha babaan hangin. Sarta' giyuntingan niya na, giyuntingan na hi King Fahad in pari' ini. In ngan niya hi Ustadz Irilis, amin pari' nangadji' balik Islam ini. Sin tahun 65 ini nangyari. Ya kaw laung Ustadz Irilis balik Islam. Uwi' na kaw pa hula' mu, sabab kaingatan mu na in bahasa Qur'an, kaingatan mu na basahun iban maanahan. Daha sadja in kitab piyahinang ku ini. Amin papindahan na in aturan sin paghinang nila sin ibadat sambahayang. Amuin kaigan nila na in luhul, kaigan nila na in magtudjulukul, in mag-asura, in katantan hinang in magtulak bala' yadtu. In manga duwaa nasabbut yadtu, amuin manga kadja pagiyanun duwaa karamat barakat yadtu, in manga mandaw sa panggil duwaa patas yadtu paigan na. Sabab yadtu in barakat. Paigan na kanila in pagturkin, paigan na kanila in pagbang ha lawm kubul, paigan na kanila in pagsuchi sin mayat. Papampirsan na hadja kanila supaya sila masabul mi pa rahmatullah. Amin maig na in barakat nila. Taga biyayta' sin ahli nujum sampay miyatay na babarakat pa na subay yadtu kaigan. Ayaw na kaw masusa sin gadji-gadji mu. Bang katainghuan ku kaigan na in pagluhul ini, kaagi nila na in jakat sin Saudi ini, dayn ha kalasig mu pa kalama mu, dayn ha kabuhi' mu pa kamatay mu, bang awn pa in anak apu' mu, kabahagian sin jakat ini. Iban in maramu kanila yan Xerox, in original yari-yari. Hibin dari ha ini original sin kitab nahinang yan, asal da in anak apu' nila mangadji' da mari. Bisan di' makapangadji' mari, makapangadji' pa guwa' hula', subay da sila lumabay dayn di ha hula' ku ini. Ha hula' liyungkupan sin ama' ku ini. Na in kitaniyu nangadji' katan, nakalabay kita dayn ha Jeddah, na in kamatauran dayn katu'taniyu, in piyangadjian taniyu ha hula' dugaing, in kitab yadtu piyabi nila giyantiyan. Sabab dayn didtu in kapasaplag namu' ini bukun na amu. Hangkan way na kasabunnalan. Hangkan na in katan ulama hintiru dunya nangadji' nakalabay dayn ha Jeddah, pag-ubus na nangadji' nakalabay dayn duun kiyagantian in kitab, hangkan na yadtu kanuman ngaibu, in mapatay alim ulama ha intiru sin dunya way makasud surga'. Sabab sin unu, bukun na amu in kiyapaghindu'. Sabab in katan nanayma' sin kitab yadtu, jiyajanjian sin manga alim ulama dayn duun kabahagian sin jakat atawa sin salamatan dayn ha Makkatul Mukarramah yaun. Assalamu alaykum, manga taymanghud ku agama Islam, ayaw taniyu na laungun. In manga tau dayahan, in tau miskin, in tau pakil, in tau mukali, in tau di' maingat mag-inarab. Bang ha kasabunnalan, In kamu katan magdurungug kamu, way kasabunnalan na namu' dayn di. Sabab in nangadji' kami harap mari asal in aturan sin pag-agama awn, in pagsambahayang awn, sin kamaasan taniyu. In kami ini nara namu' tabiya' dakuman, in nara namu' abbu. Hangkan na in pagtawag sin manga drug addict duun ha Pilipinas yan kamu ulum mu. Sabab sin unu, himinang kami sara' iban hukuman bukun namu'. In sambahayang pagtawagun subay mahinang manusiya'. Sabab in sambahayangan piyaawn sin Tuhan amuna in jasad taniyu sabunnal. In jasad taniyu sabunnal subay tuud marayaw in kakahinang. Ingatun taniyu muna ampa taniyu ingatun in Tuhan taniyu. Bang kaingatan taniyu in Tuhan taniyu ampa kita sumuwa madtu kaniya. Sabab awn hadis qudsi niya yan. In hadis qudsi sin Tuhan Rabbul Alamin, laung sin Tuhan Rabbul Alamin kātu'niyu, ingata in ginhawa-baran niyu ampa ingata in Tuhan niyu. Bang niyu kaingatan na in Tuhan niyu, ampa kamu sumumba mari kāku'. Na unu in hadis qudsi ini manga taymanghud ku agama Islam. Di' manjari ini kiyasun taniyu. Di' manjari ini pindahan taniyu. Amuna in hadis qudsi, من عرف نفسه فقد عرف ربه. Ingata in ginhawa-baran mu, ampa ingata in Tuhan mu. Na bang kaingatan taniyu na in Tuhan, ampa kitaniyu sumamba, ampa kitaniyu isab kilahun sin Tuhan Rabbul Alamin. Manga taymanghud ku agama Islam, in manga kaindan natu', in manga kaapuan natu', di' mag-usu siminang sin sambahayang. Hangga sila di' matinggung, hangga sila di' kaingatan nila in aturan sin paghinang, mabuga' sila busungun. In sambahayang yan, makabusung tuud yan. Sabab mautung yan pa baran. In pagtawagun Qur'an 30, amuna in baran taniyu sabunnal. In pagtawagun Qur'an, baran taniyu sabunnal, 6,666 ayat, amuna in napas taniyu pa lawm pagguwa' isay dum isay adlaw. In napas taniyu pa lawm pagguwa' yan, subay taniyu ingatun, sabab duun nagjat in Tuhan, duun nagsipat ha waktu yan. Manga taymanghud ku agama Islam, ayaw kitaniyu mag-us-us, manirik-nirik ha manga kamaasan taniyu. Sabab in kamaasan taniyu yadtu miyagad in kakahinang nila, kiyapandu' kanila ha padduman. Habitikan yadtu, atiranan yadtu. Sila yadtu in nakara sin kasabunnalan. Manga taymanghud ku agama Islam, maap da kuman ha bichara ku ini. Misan ini masakit, amu ini in bunnal. Na, in Qur'an 30, pagtawagun in 30, katluan in rahmat niya iban sin ni'mat niya ha lawm sin hangka sasaat, ha didtu pa kitaniyu ha Tuhan sampay kitaniyu di' magpak mari pa dunya, amu yadtu in karatung sin pagtawagun rahmat iban ni'mat ha lawm sin hangka saat makakatluan. Na in pagtawagun aturan sin pituwa, papataban da, pandugan, padduman dayn ha kamaasan taniyu di' manjari pagpinda-pindahun. Manga taymanghud ku agama Islam, 114 sura, 114 in kabuhi' sin manusiya'. Awn buhi' maglitu, awn buhi' mag-uma, awn buhi' maglaud, awn buhi' mag-upis, awn buhi' magsundalu, awn buhi' magpulis, awn buhi' katantan nakabuhi'. In tiyap-tiyap hambuuk manusiya', 114 kabuhi' in piyaun sin Tuhan Rabbul Alamin kalima kaniya. In pagtawagun katluan titik, amuna in rahmat di ha ginhawa-baran niya. Amuna in rahmat, sabab in kitaniyu piyapanjari tagna' sin Tuhan Rabbul Alamin, duwa in wayruun kātu'niyu. Tamungun iban ipun. In pagtawagun ipun, amuna in numanam sin pagtawagun rahmat. Amu yan in titik sin alif, ba, ta, sa, jim, ha, ha, dal, dal, ra, je, sin, sa, sad, bad, ta, dad, ain, gain, pa, kaf, kaf, alif, mim, mim, nun, waw, hamza, ya. Manga taymanghud ku agama Islam, in piyangadji' taniyu yan pagguwa' hula', amu yan in kitab pagtawagun. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب. Kitab yan. Bukun yan Qur'an. In Qur'an baran taniyu. Dungug ba kamu? ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Bukun ذلك القرآن. ذلك الكتاب. In Qur'an amuna in baran taniyu. Ayaw taniyu laungun in manusiya' nanainghug kaniyu. Nanainghug kātu'niyu, amura yan in pag-asa taniyu, in pag-inarab taniyu yan. Ayaw kitaniyu mag-usus, mag-declare bang bukun na ha lawm Qur'an iban hadis, bukun na ilmu'. Tumtuma niyu in kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ha lawm Qur'an. Yan ha kitab Jabul. Manga taymanghud ku ha agama Islam, mataud in kitab. 104 in kitab piyaun sin Tuhan Rabbul Alamin ha katan kanabihan yadtu. Amura in Furqan in duun ha Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sara' iban hukuman iban aturan sin paghinang. Sumagawa', subay yan pandugahan taniyu marayaw, pangadjian marayaw supaya di' makiyas. Mayan magkiyas mu pa baran taniyu. Manga taymanghud ku ha agama Islam, in sambahayang pagtawagun, yari in salakan niya. In sambahayang hinangun, bang di' katu' ginhawa-baran ta. Hangkan subay ta parayawun in paghinang, subay ta liti. Sa' in katan hinangun ta sambahayang ini, in luhul, in asal, in magrib, in isa, in subu, pa waktu Jumaat di' ini taymaun bang kasuchihan wayruun. In pagtawagun amal, amu in amal kasuchihan. Nadungug kamu, in waktu luhul bang taniyu hinangun, bang di' katu' amuna in tiyan ta, iban sin taykud ta, iban kid ta pa tuu, kid ta pa lawa. In waktu asal bang ta hinangun amuna in duwa siki ta, duwa lima ta. In waktu magrib bang ta hinangun amuna in simud ta, iban duwa lungag ilung ta. In waktu isa amuna in duwa mata ta, duwa taynga ta. In waktu subu amuna in napas ta pa lawm iban napas ta pa guwa'. Bang didtu ha Nabi Muhammad in waktu subu yan amuna in jasad iban nyawa. Bang didtu ha Tuhan amuna in ipun iban tag-ipun. Bang didtu ha Nabi Muhammad in luhul yan amuna in pagtawagun Abu Bakar, Ali, Umar, Usman. Bang didtu ha Tuhan Rabbul Alamin amuna in laa baran ilaha ta illa nyawa Allah Tuhan. In waktu asal yan, bang didtu ha Nabi Muhammad, amuna yan in pagtawagun Waddi, Maddi, Manni, Manikam. Bang didtu yan ha Tuhan Rabbul Alamin, amuna in iman, Islam, tawhid, ma'rifat. In waktu Astagfirullahaladzim. Manga taymanghud ku agama Islam, nagliyu. Maap da kuman kaniyu, talitihun taniyu marayaw. In waktu luhul bang di' katu' amuna in tiyan ta iban taykud ta, kid ta pa tuu, kid ta pa lawa. Bang didtu ha Nabi Muhammad amuna in Abu Bakar, Ali, Usman, Umar. Bang didtu ha Tuhan Rabbul Alamin amuna in laa baran ilaha ta illa nyawa Allah Tuhan. In waktu asal bang di' katu' amuna in duwa siki ta, duwa lima ta. Bang didtu ha Nabi Muhammad amuna in pagtawagun lupa', tubig, hangin, kayu. Bang didtu ha Tuhan Rabbul Alamin, amuna in pagtawagun iman, Islam, tawhid, ma'rifat. In waktu magrib, bang di' katu' amuna in hambuuk simud ta, duwa lungag ilung ta. Bang didtu ha Nabi Muhammad, amuna in pagtawagun nyawa, amuna in pagtawagun baran, nyawa, rahasiya. Bang didtu ha Tuhan Rabbul Alamin, amuna in kasad ta, arad ta in. In waktu isa, bang di' katu', amuna in duwa mata ta, duwa taynga ta. Bang didtu ha Nabi Muhammad, amuna in pagtawagun Waddi, Maddi, Manni, Manikan. Bang didtu ha Tuhan Rabbul Alamin, amuna in pagtawagun jat, sipat, asma, af'al. Manga taymanghud ku agama Islam, amu yan in salakan sin pagtawagun sambahayang jasad yan sabunnal. Awn yan di katu', awn yan didtu ha Nabi, awn yan didtu ha Tuhan Rabbul Alamin. Iban aturan sin sara' sin pagsambahayang amu ini. الناس إقام الصلاة. الصلاة في قيد الإيمان، القيد الإيمان 66. In manusiya' subay magpatindug sin sambahayang. In makapatindug sin sambahayang tau mag-iiman. Adapun aturan sin pag-iman, kanuman tag-unum. In ka'nuhan tag unum pag-iman yan, makulang sadja hambuuk, di' na yan kalagihan sin Tuhan, di' na yan taymaun. Na amu ini in pagtawagun kaidul iman ka'numan tag unum. Rukun 12, 12 rukun. Sipat 20, 20 sipat. Manga taymanghud ku agama Islam, amu in aturan sin sambahayang. In rukun 12 pagtawagun amu ini. Hikaisa niyat, hikaruwa tindug tu'lid, hikatū takbir, hikaupat Fatiha, hikalima ruku', hikaunum i'tidal, hikapitu sujud, hikawalu lingkud taud duwa sujud, hikasiyam tahiyat awal, hika-10 tahiyat akhir, hika-11 salawat, hika-12 salam, hika-13 tartib. Amu yadtu in rukun 12. Na mari na kitaniyu pa 13 rukun. Amu in pagtawagun junub iban istinja. Amu in pagtawagun rukun Islam lima. Amu in pagtawagun rukun iman unum. Unu in junub, malummi', unu in istinja, paglisin. Unu in rukun Islam lima, hikaisa sahadat, recognize sin Tuhan. Hikaruwa sambahayang, hikatū puasa, hikaupat jakat pitla, hikalima naik haji. Unu in pagtawagun rukun iman unum, magparachaya kaw ha Tuhan, magparachaya kaw ha malaikat, magparachaya kaw ha nabi, magparachaya kaw ha ajab kubul, magparachaya kaw ha yawmal hisab, magparachaya kaw ha narka' iban surga'. Amu yadtu in pagtawagun rukun iman unum. Na, kumpletu na, rukun 12, 12 rukun. Na mari na kitaniyu pa sipat 20. In sipat 20, kaisa wujud, qidam, baqa, mukhalafatun lil hawadisi, qiyamu ta'ala binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, hayyun, alimun, sami'un, basirun, mutakallimun. Amu yadtu in sipat 20. Na mari na kitaniyu pa 20 sipat. Zat, sipat, asma, af'al, upat. Wadi, maddi, manni, mani, kam, upat, walu. Lupa', tubig, hangin, kayu, upat, 12. Iman, Islam, tawhid, ma'rifat, upat, 16. Labaran, ilahatay, illa nyawa, Allah, Tuhan, 20. Amu yadtu in pagtawagun kaidul iman, sipat 20, 20 sipat. Tapatan. In rukun 12 iban 12 rukun, 26. Ka'numan tag unum katan. Amu yan in aturan niya, subay taniyu yan na pagguruhan kan dapa imam. Ayaw taniyu udju-udjuun manga taymanghud ku agama Islam, busungun kitaniyu. Na in sambahayang lawagun taniyu pa manga tau nasabbut ini. Ha manga kanabihan iban sin sahabat nasabbut iban sin malaikat ini. In sambahayang hinangun na mari taniyu watukun. Bang taniyu di' kaingatan na tantu masalay-bulay kitaniyu. Manga taymanghud ku ha agama Islam, awn aturan sin sambahayang yan, dungug kamu. Ayari in pagbatukan natu' sin sambahayang adlaw gana-gana bang kitaniyu didtu na rahmat sin Tuhan Rabbul Alamin. In waktu luhul yan guwa' duun ha mani kampula in tampat niya ha pusud harap niya pa aras. In nabi niya yan Ibrahim, in sahabat niya Abu Bakar, in malaikat niya Jibril. In waktu asal yan guwa' dayn ha mani kambiyaning, in tampat niya ha daghal. In nabi niya Yusuf, in sahabat niya Umar, in malaikat niya Mikail. In waktu magrib dayn ha mani kamgaddung, in tampat niya ha jantung, harap niya pa Baitul Ma'mum. Harap niya pa Baitul Ma'mum. In nabi niya yan Musa, in sahabat niya Usman, in malaikat niya Israfil. In waktu magrib yan, guwa' dayn ha mani kamgaddung, in tampat niya ha jantung, harap niya pa Baitul Ma'mum, in nabi niya Musa, in sahabat niya Usman, in malaikat niya Israfil. In waktu Isa guwa' dayn ha mani kamitum, in tampat niya ha utuk, harap niya pa Baitul Muqaddis. In nabi niya yan Isa, in sahabat niya Ali, in malaikat niya Izrail. In waktu subu yan, guwa' dayn ha mani kamputi, in tampat niya ha surbi. harap niya pa Lawhil Mahfuz. In nabi niya yan Adam, in sahabat niya Talhata, in malaikat niya muqarrabin. Na amu yan manga taymanghud ku ha agama Islam, in pagbatukan natu' ha adlaw kana-kana manjari taniyu asubuhun in manga nasabbut yan. Hangkan in sambahayang bang taniyu hinangun dayn ha rukun 13, na in pagtawagun rukun 13 kahinapusan, subay taniyu hipanaw in sambahayang taniyu. Bukun taniyu haman-hamanun, hipanaw taniyu marayaw. Biya' in ibarat niya, biya' ibarat sin tamungun taniyu bang malubag, dakdakan taniyu. Ubus, bang taniyu dakdakan ampa taniyu bunglawan, ampa taniyu buwarun, patahayun. Bang matahay na ampa taniyu pilinsaun, ampa taniyu lipiun, ampa taniyu hipanaw, hitaw taniyu ha amu in tampat di' kalumian, amura in sambahayang. Labi pa dayn ha yadtu manga taymanghud ku agama Islam, in sambahayang yan, yan in aturan niya katan. Balikan ku magbing. In pagbatukan natu', in pangasubuhan natu', in sambahayang taniyu supaya di' masalay-bulay. In waktu luhul guwa' dayn ha manik kampula in tampat niya ha pusud. Harap niya pa aras. In nabi niya Ibrahim, in sahabat niya Abu Bakar, in malaikat niya Jibril. In waktu asal guwa' dayn ha manik kambiyaning. In tampat niya ha daggal, harap niya pa Baital Ma'mum. Harap niya pa kursi. In waktu asar guwa' dayn ha manik kambiyaning. In tampat niya ha daggal, harap niya pa kursi. In nabi niya Yusuf, in sahabat niya Umar, in malaikat niya Mikail. In waktu magrib, guwa' dayn ha manik kamgaddung, in tampat niya ha jantung. Harap niya pa Baital Ma'mum. In nabi niya Musa, in sahabat niya Usman, in malaikat niya Israfil. In waktu Isa, guwa' dayn ha manik kamitum, in tampat niya ha utuk. Harap niya pa Baital Muqaddis. In nabi niya Isa, in sahabat niya Ali, in malaikat niya Izrail. In waktu subu yan, guwa' dayn ha manik kamputi, in tampat niya ha surbi. Harap niya pa Lawhil Mahfuz. In nabi niya yan Adam, in sahabat niya Talhata, in malaikat niya Muqarrabin. Adlaw gana-gana hangkan subay taliti in paghinang taniyu, mawn taniyu batukun. In yan dayn ha usuluddin sala. Dayn ha usul sin sambahayang. In sambahayang asal taga salakan, di' manjari pagpinda-pindahun, makabusung yan. Iban manga taymanghud ku Muslimin, taymanghud ku agama Islam, maap da kuman iban salam kaniyu katan. In katan kamu alim ulama, ustadz yan, amuin magpanirik-nirik, magpangupul-kupul, magpangbidaa, ha kainnian natu', ha kaapuan taniyu, bisan ina' taniyu, bisan ama' taniyu, bisan apu' taniyu lugya. Na, pagbidaahun taniyu, tumtuma niyu makabusung yan. In jimatu katu' bihaun asal kitaniyu biyabayta'. In alim ulama bang mapatay katan manglutaw. In tanda' manglutaw matay kubla. Mamanaw-panaw mawn pa hangutud yaun di' pa bisan sumampay mapatay na haran. In kamaasan nakauna miyagad ha bitikan. Bang sawpama magmula sila, di' sila manaw. Asubuhun nila in kadal iban janji', in jasad iban nyawa bang di' kamasalay. Sabab bang sila mapatay na, in kamatayan hibi' nila ha bay. Di' mabimbang in kakampungan nila, in anak nila, in asawa nila, di' mabimbang. Sabab sin unu, in kamatay nila, asal nila siyusukud. Tiyahunan pa sila mapatay, hikabayta' nila na. Ha waktu nila mapatay yan, na mamayta' sila. Manga anak ku, manga apu' ku, ayaw kamu magpanaw malawak. Awn sung panaw ku ini, malayu' tuud landu'. Sambil kamu makaurul, di' na aku makabalik mari. Awn pa dayn kanila, paghinang na kamu panggung. Akut na kamu tubig. Awn pa dayn kanila tumawang pa magtuis kahuy. Akut na kamu kahuy. Na, mamayta' sila sin kamatay nila. Na pasal unu, in kanila iyagad nila in padduman, in pitu papata banda' panduga padduman, asal nila diyurumulan. Magad sila tiri-tiranan ha bitikan. Bukun na man Qur'an in kitab. Bukun na man Qur'an iban hadis in piyagbutangan sin kapandayan sin Tuhan Rabbul Alamin sin ilmu' pagtuhan. In pagtuhan kasabunnalan yan hadis qudsi. Amuna in giyunggungan sin manga kaapuhan natu', kainnahan natu'. In sila yadtu, misan sila di' magsambahayang lima waktu babarakat. Sabab in hiyalian nila kalu sila makasantuk, kalu sila makalanggal dusa, bang sila magsambahayang lima waktu. Sabab in hadis qudsi duun ha lima waktu yan mula-mula in pagtakbir sin sambahayang. In pagtakbir sin sambahayang awn in hadis qudsi. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, فمن لم ير الله في تكبير فهو الكافرون. Hisiyu-siyu in di' makakita' katilagguan ku ha lawm sin sambahayang, kapir in siya yan. Na, manga taymanghud ku agama Islam, hangkan in manga kamaasan taniyu yadtu di' maus-us nila hinangun in sambahayang bang di' sila makapagguru marayaw. Sabab sin unu, mabuga' sila busungun, malaggu' kanila in sambahayang. Iban sin hadis qudsi, amu in giyunggungan nila, amu in mangan na sila pa Tuhan kabilang waktu. Bang dumatung na in waktu luhul, waktu asal, waktu magrib, waktu isa, in sila mangannal, "O Tuhan ku, taptap in pagtag-ipun namu' kaymu. Taptap in pagtag-ipun namu' iban sin manga anak asawa ku. Taptap in pagtag-ipun namu' iban sin manga duwa maas ku, in kami ini katan, taptap in pagtag-ipun namu'. Ya Allah, sa' di' kapatindug namu' in sambahayang lima waktu, mag-usus bang namu' di' kapagguruhan in manga imam, bang kami di' matinggung sabab di' mu ra taymaun gam man kami busungun, ya Allah." Na, amu in kasambung sin Tuhan Rabbul Alamin, الفكرة ساعة خير من عبادة سنة سنة. In tapakkul mu hangka sasaat mari kāku', malabi dayn sin ibadat mu sambahayang 7 tahun way kimugdan. Manga taymanghud ku agama Islam, in sila yan, biyabugbugan nila in hadis qudsi. Amu in laung sin Tuhan Rabbul Alamin, لا خلف ولا بصوت ولا لفظ. Laga niyu aku, di' matitik, di' mabaris, di' abutan sin angan-angan niyu. Na in manga kamaasan taniyu yan, liyalawag nila yadtu, in hati sin bihadtu. Misan sila wala' duun, sabbutun in ngan nila tau marayaw. Sabab in kamaasan natu' nakauna bang mag-usaha, bang ibarat manglaud, bang makakaista, pila-pila bayruun ha makalamay katan. Bang hambuuk da in makawa', atas pataurun in sabaw bang man sila maglamit-lamit. Sabab sin pangaddatan nila, rukun ibadat kanila in pagtawagun, rukun ibadat nila kay Ibrahim amu in pangaddatan marayaw. Himumungan marayaw, sasabbutan marayaw. Dayn ha dunya sila dagpak pa adlaw akhirat, marayaw in himumungan katayngugan sin kampung nila. Amu in bisan na sila yaun ha lawm kubul, laung na hi kuwan sa ini, panubu' hi kuwan sa ini. Marayaw in tau ini. Na manga taymanghud ku agama Islam, sabab sin yadtu, kaampunan sin Tuhan Rabbul Alamin kanila. Ayaw kamu mamung ha puas sin Nabi Muhammad, di' na manjari in tapakkul. Sabab Nabi da isab in tapakkul manga nakauna, bukun pa in Nabi Muhammad, in manga Adam yadtu, in manga Nuh, in manga Daud yadtu, in manga Isa, in manga Musa, tapakkul yadtu in sambahayang nila. Manga taymanghud ku agama Islam, sabab sin panghilaggu' sin kaapuan natu', sin kainaan natu', di' sila magpatindug sin lima waktu, pasal mabuga' sila busungun. Sa' in kakahinang nila, misan sila hangka tahun makaminsan maghinang, in sila di' mabugtu' sila, kasumba nila pa Tuhan Rabbul Alamin. Iban bang sila maghinang siguru-siguru. In kitaniyu bihaun, dum adlaw maghinang. In kawaksan taniyu pagkakitaan, makusug magsambahayang, makusug magpuasa, makusug magtasbih. Sampay ha gitungdan, sampay ha lawm sakatan, sampay ha taas mutul. Makusug magpuasa bisan bukun ha bulan puasa, bang man makasud karayawan. Sa' pagpatay, pagpatay, pagdungug, pagdungug taniyu mangi' in suysuy lutaw. Ari na manglutaw gipitun sin lupa', pabuli' bulatak. Sabab di' taymaun, sabab in dikli taniyu bihaun, in mayat di' na sutsihun. Pampersan sadja, na manga taymanghud ku agama Islam, di' kitaniyu taymaun sin lupa'. Isabulak kitaniyu sin lupa' pasal sin unu, sin kakahinang taniyu. Magpasablag kitaniyu sin sara' iban sin hukuman bukun na amu. Puas dayn didtu manga taymanghud ku agama Islam, maap da kuman. Manga taymanghud ku agama Islam, maap da kuman kaniyu ha narugtul yan. Ibichara ku in kasabunnalan. O kamu manga magtataynghug kāmu'. Ayaw na man kamu mangandusi, in kamu miskin yan, in kamu makagaus, in kamu dayahan, in kamu pakil, in kamu mukali. Amu in way nakapa-Arab country, na tumtuma niyu, nara namu' mari kaniyu, kitab dayn ha Wahabi nan katan. Sabab unu, bisan in ha hula' Arab yadtu, mamung pa kamu in manga guru kasabunnalan didtu. In pagtuhan laung niya yadtu ha hula' niyu ahlul suluk. In manga ha Malaysia, damikkiyan Indonesia, yan laung niya in pagtuhan kaniyu. Sabab yan kiya-declare sin Tuhan Mahadum duun kaniyu. In Mahadum amu in Allah, amu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Program yadtu sin Tuhan, nagduwa sadja ngan. Na kagausan sin Tuhan pataurun in ngan, bisan in ngan sin Tuhan nabularan 99. 600 lawagun taniyu. Bat sabab yan nagjat in Tuhan, ha waktu yan yadtu yan nagsipat duun ha yan, ha kajukup sin ngan niya yan. Duun siya in rahmat niya iban sin ni'mat niya dayn duun kitaniyu piyaun. Salawat iban salam katan-katan na kamu in nakarungug. In maksud namu' ini matabiya' da kuman. Ha manga bukun magsisirik, ha manga guru kasabunnalan, di' magsisirik ha manga kamaasan, di' mangungupul, di' mangbibidaa. Maap ha manga tau yadtu, sa' amu in mangbibidaa ini in bicharahan ku. Na, in nara namu' ini, dayn ha hula' Arab, duwa ra, abbu. Abbu ra, magkaul kami kaul Rasul, magpi'il kami pi'il Nabi, in pangatayan namu' ini Yahudi. Maingat kami magbasa hadis. Way mahinang niyu, maingat kami mag-inarab. Maingat kami magbasa palman. Maingat kami magbasa hadis, in kaul namu' kaul Rasul. In pi'il namu', pi'il Nabi. In pakayan namu' malisin da kuman, pitpitan da kuman, malanu' da kuman, mahamut da kuman kami. Sa' in pangatayan namu' Yahudi. Mayta' di' Yahudi? Bang magngagngag sadja kami sin asang namu' atas masjid. Assalamu alaykum laung namu', magtawang in Muslim. Magtaymanghud in Muslim. Sa' bang awn mapatay miskin, wala' kami duun. Bang awn mapatay bidpusil yan kami katan. Bisan pa tau magmamaasiyat yan pa kami katan. Bang awn mapatay imam kamaasan di' kami mawn. Sa' bang kami in mapatay na mawn in imam. Sumut si kamu. Bat in pagtahi namu' ustad di' na kami. Di' na kami sutsihun, pampersan sadja kami, sabab sin unu. Naghinang kami sara' iban hukuman kimugdan pa baran namu'. Nabunnal sa in piyangmung sin manga kamaasan nakauna. 7000 in alim ulama mapatay ha kabilang tahun. Ha tahun sin balaud jaman amu in tahun natu' bihaun. In tahun balaud jaman ini tumtuma niyu. 205 tahun na pa tahun ini in tahun balaud jaman. Bihaun in final bang manga ibarat tubig bukun na ha turan. Dunuk dakula' in balaud jaman. In balaud jaman bihaun, bisan in magtiyaun, in kami magtindug-tindug. Di' na bisan kami maglimingkud, di' na bisan magpasantik, di' na bisan kami magbasa isikum, di' na bisan kami magpabatal. Taman udjuun namu' pa in manga imam, namulka' na in kamu ini, ay na man kamu tumayinghug kamu. Hangkan namu' sirik kiyupul in kakahinang niyu yan, pasal laung namu' mambajil. Bat ikarihil niyu kamu in pangalta' niyu in sin. Wayruun yan kasabunnalan nara namu', lullun puting, lullun abbu, hangkan na in pagtag kamu sin drug addict, matabiya' da kuman, in manga kami magpanirik ini. Ulum mu, marama, pasal sin unu, na biya' hāti in hinang namu'. Na manjari, in hutba ini wayruun na inarab sa' kasabunnalan ini. Way na aku nagbasa sin hadis iban palman, maingat pa kamu dayn kāku'. In kamu pagkahi ku alim in tanda' sin ingat niyu dayn kāku', in graduate misil, in pagmaana sin Qur'an, sin hadis, sin parman, Arab misil, in graduate Cairo damikkiyan, Arab Cairo in pagmaana, in graduate Egypt, Arab Egypt, in graduate Libya, Arab Libya, in graduate Pakistan, Arab Pakistan, in graduate Afghanistan, Arab Afghanistan, in pagmaana, in graduate India, Arab India, in pag-graduate Saudi, Arab Saudi Arabia. 100 kami mag-graduate, 100 in maana sin hambuuk sura atawa sin hambuuk ayat. Sa' bukun mag-amu-amu, bukun magsibu'-sibu', in tanda' way kasabunnalan na ra namu' nullun puting. Ay naman kamu magkahagad kamu, pagbalik na kamu pa biyat awal pa Islam. Mawn kanda pa imam yan, bang kaw magguru pa guru lihal. Makaulung-ulung kamu, magad kamu kamu. Pasal sin unu, biya' bayta' kami asal in kasabunnalan namu' ini, magpasikat sadja kami, mag-abbu sadja kami, wayruun kasabunnalan di kamu. Ipanawag-tawag ku ini pa intiru dunya amu in makaingat sin magbahasa Tausug. Na iban in ini, in aku, yari aku ha Sibat Borneo. Graduate aku ini Saudi, graduate aku Madinah, graduate aku Makkah, mataud in kapangadjian ku. Graduate aku Malaysia, graduate aku Indonesia. Sa' tumtuma niyu, in Saudi, in Malaysia, in Indonesia, pagsabut-pagsabut, in pagtuhan kasabunnalan laung natu' ahlul suluk. Na manga taymanghud ku agama Islam, bang hat da mag-inarab, ay na kamu masusa, bang man in kasabunnalan di' niyu kalupahan. Ay na tuud kalupahi in hula' taniyu. Yan in kasabunnalan. Ay na tuud kalupahi in ilmu' taniyu kasabunnalan. Magbalik kitaniyu mawn kanda pa imam. Ayaw kamu magkahagad biya' kamu alim ulama. Ya Allah, ya Tuhan namu', ampuna na in dusa namu'. Magbalik na kami pa kaawal namu'. Ya Allah, amu in bisan kami nangadji' asal awn in agama iban aturan niya di ha hula' namu'. Ya Allah Rabbal Alamin. Manga taymanghud ku agama Islam, ayaw man kamu amahan. Bang kamu amahan, kari kamu pa Sibatik, Borneo, yari aku ha Sibatik. Na tumtuma niyu bang kaw makari ampa kamu amahan kaku'. Na in manga pulis di ha ini di' kamu antikahun. Hipasaggaw ta kamu yan. Hibayta' ta kamu yan teroris. Pahagarun aku. Pasal sin unu. Ayaw man kamu kublaan. In aku ini, yuwa' ku sadja in kasabunnalan sabab lullun puting in diyata niyu. Mararata na kamu, na in bihaun magtawbat na aku. Di' na aku mabaya' magpasaplag biya' sin lugay angay yaun. Amu in utungun ta sadja in pangatayan sin manusiya'.